सर जी यस विमल नमस्कार गुड इवनिंग विमल पुनर्नवी आई हुई है। यस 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 नमस्कार गुड इवनिंग टू ऑल। आप सभी का आपका दोस्त और होस्ट सुनील शर्मा, साहिल जी, सभी लोग आपने अपने ऑडियो ऑफ रखें प्लीज। अविनाश सिंधे कीजिए सर, शुरू कीजिए। हो गया। यस यस नमस्कार गुड इवनिंग टू ऑल। आपका दोस्त और होस्ट सुनील शर्मा स्वागत करता है दोस्तों खास वेबिनार में जिसका विषय है जीएसटी इन कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी एंड वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस प्रोवाइड टू हाउसिंग सोसाइटी। दोस्तों बड़ा ही डिमांडिंग सब्जेक्ट था तो इस विषय को लिया है हमने महासेवा महाराष्ट्र सोसाइटी वेलफेयर एसोसिएशन, जैसे जानते हैं हाउसिंग गुरु सीए रमेश प्रभु जी जिसके चेयरमैन है, और साथ ही एमएनएस मीडिया न्यूज सर्विस प्राइवेट लिमिटेड जिसका मैं चेयरमैन और चीफ एडिटर हूं, और साथ ही दोस्तों फेडरेशन ग्रेटर मुंबई रेसिडेंस के अध्यक्ष श्याम सुंदर बुबना जी। दोस्तों श्याम सुंदर बुबना जी के लिए मैं कहूंगा और कि इन्होंने इस विषय को आगे लेकर आज हमारी सीए मीता मेहता जो कीनोट स्पीकर हैं इनको प्रस्तुत किया है। तो श्याम सुंदर बुबना जी भी ये जो वेबिनार है इसके आयोजक हैं और उनकी उम्र और उनकी जो जज्बा है उससे देखते ही बनता है और इसलिए मैं उनका स्वागत करता हूं। खास ही हमारे साथ विमल पुन्या जी जुड़े हुए हैं। विमल जी एक बड़ी शख्सियत हैं। विमल पुन्या जी का मैं स्वागत करता हूं महासेवा की तरफ से और एमएनएस मीडिया न्यूज की तरफ से और फेडरेशन ग्रेटर मुंबई रेसिडेंस की तरफ से। विमल जी आपका स्वागत है और तमाम पार्टिसिपेंट का स्वागत है इस खूबसूरत लाइन के साथ में दोस्तों की एक मोटिवेट लाइन है जो बड़ी फेमस है। तो आप सभी का स्वागत है, खास तौर पे हमारे श्याम सुंदर बुबना जी विमल जी का स्वागत करता हूं इसी खूबसूरत लाइन के साथ में कि मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। आंधियां सदा चलती नहीं, आज कोरोना नाम की आंधियां हैं, आंधियां सदा चलती नहीं, मुश्किलें सदा रहती नहीं, मिलेगी तुझे मंजिल तेरी, बस तू जरा कोशिश तो कर। राह संघर्ष की जो चलता है, अर्ज किया है, राह संघर्ष की जो चलता है वही संसार को बदलता है, और जिसने रातों से जंग जीती है, जिसने रातों से जंग जीती है, सूर्य बनकर वही निकलता है, सूर्य बनकर वही निकलता है, जिसने रातों से जंग जीती है सूर्य बनकर वही निकलता है। तो दोस्तों ऐसे जो जंग में कोरोना में हम निश्चित ही आगे बढ़ेंगे इस फ्री ऐसे नॉलेज शेयरिंग प्लेटफॉर्म में। आप सभी का मैं इस मोटिवेट लाइन के साथ में स्वागत करता हूं और आगे बढ़ते हुए मैं इनवाइट करूंगा विमल पूर्णिमा जी को तो इनवाइट करूंगा, मैं श्याम सुंदर बुबना जी को इनवाइट करूंगा। पहले श्याम सुंदर बुबना जी प्लीज वेलकम, आप सभी का स्वागत करें फेडरेशन ग्रेटर मुंबई रेसिडेंस की तरफ से। Dear members on the desk, participants of the day, member federation, it is my pleasure that the federation with MNS Media News Service under the banner of Mahaseva have invited keynote speaker CA Mrs. Mehta Mehta, a most prominent expert in the field of GST, in the field of cooperative housing society, and also was contract to be given by cooperative housing society. For her views, suggestion, analysis will be very beneficial to all of us. I hope all will apply to members as questions asked. Let us hear the keynote speaker invited on this subject. Please be that useful for all of us. Please give applause for speaker inviting. Thanks. थैंक यू वेरी मच। विमल पुन्या जी का मैं स्वागत करते हुए उनको इनवाइट करूंगा कि विमल जी आपकी बेस्ट विशेष चाहिए इस वेबिनार को, तमाम जो लोग जुड़े उनको आपका एक्सपीरियंस प्लीज। विमल जी आप अपना ऑडियो और वीडियो ऑन करके हमें बेस्ट विशेष करें इस वेबिनार में। Sir, congratulations to Sunil Sharma ji, Ramesh Prabhu ji, Shyam Sundar ji, Bhuvna, and really you have taken very interesting topic which will be useful to all the person and all the cooperative society
and day to day. Thank you very much, sir, and all the best. And keep it up. थैंक यू विमल जी, आपका ये शुभ आशीष मिला तो आपको खूब खूब धन्यवाद। और मैं यही कहूंगा, आप जैसे लोग इनसे जुड़ते हैं, उत्साह बढ़ता है और लोगों को अवेयरनेस और एक एजुकेट करने का ये जो सिलसिला हम 1.5 साल से कर रहे हैं, महासेवा और MNS मीडिया दोस्तों, एक लोग को बड़ा असर हो रहा है। और आज जो प्रमुख हमारा वो सब्जेक्ट है GST इन कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी, जिसका आप वेट कर रहे हैं। और जो हाउसिंग सोसाइटी में वर्क्स होते हैं, जो कॉन्ट्रैक्ट वर्क्स होते हैं सर्विस प्रोवाइडर के, उनके बारे में किस तरह से GST लागू होता है, ये तमाम विषय के जानकार हैं कीनोट स्पीकर आज की CA मीता मेहता। इनके बारे में बता दूं मैं कि इन्होंने 1907 की बैच में चार्टेड अकाउंटेंट CA क्लियर किया है और करियर की सबसे पहले शुरुआत इन्होंने डिलाइट टच टोमांसू से शुरुआत की और उसके बाद 6 साल काम करने के बाद स्वयं की अपनी खुद की प्रैक्टिस शुरू की मीता जी ने। और मीता मेहता एंड एसोसिएट से शुरुआत की और आज इतने सालों का अनुभव लेके वे प्रोफेशनली कंसल्टिंग करती है इनकम टैक्स, IT, GST और खास तौर पर जो हाउसिंग सोसाइटी है वहां पर काफी प्रोफेशनल सर्विस देती हैं। और खास तौर पे NRIs जो अप्रवासी भारतीय हैं दोस्तों, उनको एडवाइस करती है रियल एस्टेट और स्टॉक में भारत में कहां पे इन्वेस्टमेंट करें। तो ये एक बड़ी भारत के लिए एक अच्छी बात कर रही है कि भारत में रियल एस्टेट में इन्वेस्ट हो, स्टॉक्स में। तो ये अपने जो प्रवासी भारतीय भाई हैं, उन भाई बहन, उनके लिए एक अच्छी एडवाइस करती है। ये भी बहुत एक बेहतर काम कर रही है। और शी इज proficient with the handover takeover audit on behalf of society and has worked with many big builders like Loda, रुस्तम जी, हीरानंदानी ETC। तो ये तमाम ऐसे आज अनुभवी शख्सियत हमारे साथ मौजूद है। और महिलाओं का तो क्या कहूँ मैंने जैसे महिलाओं को मैं सम्मान करता हूँ तमाम लोगों का। कमला हैरिस मैडम हो जो सबसे बड़े ताकतवर देश की एक बड़े पद पर जाकर बैठी हैं, उपराष्ट्रपति हैं। और कल्पना चावला जी, अपना किरण बेदी जी, तमाम जो बड़े बड़े नाम हैं जिनका अभी मीराबाई चानू का नाम देखें हम, वो ओलंपिक में छा रहा है। प्रतिभा पाटिल जी जो महाराष्ट्र हैं और प्रेसिडेंट रही हैं, पहली राष्ट्रपति, महिला राष्ट्रपति। तो ऐसी सभी तमाम नारी को रिप्रेजेंट करती हैं मीता मेहता जी भी अपने काम की बदौलत। दोस्तों, काम महिला और पुरुष बरोबर एक से एक साथ में कंधा मिलाकर काम कर रहे हैं इस देश में काफी सालों से, और आज ऐसे नाम आ रहे हैं। तो ऐसी महिलाओं के लिए और मीता मेहता जी के लिए मेरी खूबसूरत लाइन के साथ में उनका मैं वेलकम करता हूँ, स्वागत करता हूँ इस तरह से कि नारी गौरव है, अभिमान है। दोस्तों, नारी गौरव है, अभिमान है, नारी ने ही रचा विधान है। सालों से आज लक्ष्मीबाई की बात करें, उसके बाद से आज मीराबाई चानू या मीता मेहता जी अपने अपनी फील्ड में, नारी ने ही रचा विधान है। हमारा नतमस्तक इनको प्रणाम है, हमारा नतमस्तक इनको प्रणाम है नारी शक्ति को। इसी खूबसूरत लाइन के साथ में महासेवा, MNS मीडिया न्यूज सर्विस और फेडरेशन ग्रेटर मुंबई रेसिडेंट्स की तरफ से मैं आपको आगे का जो प्लेटफॉर्म है आपके हवाले है। प्लीज वेलकम CA मीता मेहता जी। Thank you, sir. Thank you very much for your nice introduction. And I would just share my PPT and I'll start the presentation. Yes, go ahead. Yeah, thank you very much. I would also like to thank the Federation, the MNS Media and Mahaseva for giving me this opportunity to present. And I'm very grateful for this opportunity. Thank you so much. So I hope it is okay if I go ahead in English, or you want me to speak in Hindi? मीता जी, आप मिक्स करेंगी तो अच्छा रहेगा, मिक्स इंग्लिश और हिंदी मिक्स। या गो अहेड। समझ गई सर, मैं ट्राई करती हूँ जितना हो सके उतना हिंदी में आगे बढ़ने की। तो आज का हमारा टॉपिक है GST एंड हाउ इट इज एप्लीकेबल टू कोऑपरेटिव सोसाइटीज, मेनली कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज। तो कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का जो फील्ड है, सब सोसाइटीज का मेन बिजनेस और मेन सर्विस जो उनके मेंबर्स को प्रोवाइड करते हैं, दैट इज मेंटेनेंस सर्विस। जो बिल्डिंग होता है उसे मेंटेन करते हैं और उसके लिए जो भी कलेक्शन करते हैं मेंबर्स से, विच इज कॉल्ड मेंटेनेंस चार्जेस, सर्विस चार्जेस एज पर द बायलॉज, उसके ऊपर GST का एप्लीकेबिलिटी कैसे होता है
वो आज हम डिस्कस करेंगे और उसके जीएसटी के रिलेटेड एक्ट में जितने भी प्रोविजंस है उसका एनालिसिस करके इसको अंडरस्टैंड करने का ट्राई करेंगे। तो मैं मेरा प्रेजेंटेशन कंप्लीट करूंगी, उसके बाद जो भी क्वेश्चन आंसर्स होंगे वो उसके बाद हम डिस्कस करेंगे, जिनको भी जो भी सवाल है तभी हम ले सकते हैं। तो स्टार्टिंग में पहले हम वी विल जस्ट गो थ्रू द डेफिनेशंस व्हिच आर अंडर द जीएसटी एक्ट and we'll analyze how the GST is applicable or whether it is applicable to a housing society, cooperative housing society. There has always been a debate or a discussion that why should GST be applied to a housing society, because it is based on the concept of mutuality. Now here I would like to point out that the concept of mutuality is always upheld in the income tax laws, that is the Direct Tax Act. Under the GST regime, the charging section which is there, which is section 9, it says that the levy of GST is always on supply of goods and services. As we discussed, the maintenance charges which are collected from the members by a cooperative housing society are in the nature of service. So we will analyze further whether this supply of service, how it is defined. Now, Section 7 of the CGST Act defines the term supply, and it is an inclusive definition. It includes all forms of goods and services, both such as sale, transfer, barter, exchange, license, lease, rental, disposal to be made for a consideration by a person in the course of furtherance of business. Okay, now if we analyze the definition of the term person under the GST Act, it says that person specifically includes a cooperative housing society. So under the GST rules or the GST law, which has been brought into effect from 2017, they have specifically included a cooperative society which is registered under any law related to cooperative societies in the country as a person. And the definition of supply says that any service or any supply which is made by this person in the course of business or furtherance of business is said to be a supply and will be chargeable to GST. Now here the specific term which we need to analyze further is the term business, because the general understanding is that a society is not in business. It is just giving a service to its members for upkeep of the society building or maintaining all the facilities in the building. So whether it can be said that it is in a business. Here the definition of business is also provided in the CGST Act under section 217, which is again an inclusive definition, and provision subclause E of that definition says that provision by a club, association, society, or any such body for a subscription or any other consideration of the facilities or benefits to its members. So now if we read this, it is very clear that the GST law has deemed the service provided by a society to its members as a business. And since it is said that it is a business under the definition, the GST laws or all the GST regulations in Act will get applied to a cooperative society also. So here I would like to say that a cooperative society, though technically or in layman's मीता जी, language, मीता जी प्लीज, मीता जी आपका आवाज ब्रेक हो रहा है। मीता जी, जी मीता सर, जी, जी सर, मीता जी आपका आवाज ब्रेक हो रहा है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ मीता मेहता जी, जी आपसे जी एक जी आवाज ब्रेक हो रहा है, आप वीडियो ऑफ कर देंगे, शायद बैंडविड्थ कम है आपका, तो आवाज ब्रेक हो रहा है, तो वीडियो ऑफ कर देंगे तो आवाज अच्छा आएगा, बेहतर आएगा। जी सर, मैं वीडियो ऑफ कर देती हूँ। हाँ हाँ हाँ।
आवाज भी बंद हो गया अभी। Just a second, just a second. यस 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 यस, आवाज जयेश जी, आप सभी का आवाज आ आवाज रहा है ना? आएगा अभी। आवाज आ रहा है, आवाज आ right? रहा आपका, बेहतर आवाज आ रहा, बिल्कुल बेहतर आवाज आ रहा, गो अहेड। Okay, okay. PPT दिखाई दे रहा है सर? पीपीटी नहीं दिखाई दे रहा, मुझे अभी? तो नहीं दिखाई दे रहा। हाँ अभी दिखाई दे रहा, अभी दिखाई दे रहा, गो अहेड। Okay, आवाज भी क्लियर है? यस मीता जी, गो। या आवाज whenever क्लियर if है, यस हाँ, अगर गो आपको लगे कि आवाज क्लियर नहीं है तो आप मुझे रोक सकते हैं, नो प्रॉब्लम. अहेड। यस यस यस, मैं बताता हूँ, ओके गो अहेड। थैंक यू. तो हम लोग थे कि GST is chargeable on the maintenance charge which are collected from by a cooperative society from its members. Now, there is a exemption provided under the GST Act, Wide Notification Number 12, 2017, which was further amended by notification dated 25th January 2018, where at serial number 77, they've provided an exemption to say that for cooperative housing society, the maintenance charged up to an amount of rupees 7,500 per month per member for sourcing of goods and services from a third person for the common use of its members will be exempt. This means that if the maintenance collected from the members by a society is below 7,500, then such societies are exempted from collecting GST on that maintenance. So if if there is a society with a few number of members where the maintenance charges per month per member is less than 7,500, that society is not required to get registered under GST. Now, this here an important point is that this exemption of 7,500 is on the amount of goods or services sourced, which means that only on services like housekeeping or securities, which we are sourcing, the society sourcing this service from outside vendors. In respect of these services, this limit will apply, and accordingly, we have to calculate whether the GST is applicable or not. If we see the maintenance charges collected by society, there are various heads like property tax, electricity charges, water charges, maintenance, service charges, etc. So, as per this, there was a TRU which was released. The FAQs on levy of GST for housing society was released in 2017, and it said that charges like property tax, electricity, and water charges will not be included while calculating this limit of 7,500. So these three items will be excluded and the others will be included, and then we will check whether the maintenance is above 7,500 per month or it is below 7,500. And accordingly, we will decide whether the society needs to register under GST or not. As everybody knows that the basic limit for registration is 20 lakhs in case of provision of services. A cooperative society, as we discussed, is a business and is liable to register if the aggregate turnover, or here we will say aggregate collection in a particular year, is exceeds 20 lakh rupees. Now, along with this condition, the exemption condition of 7,500 is also to be considered, and cumulatively we will decide whether a particular society has to register under GST or not. I've taken 4 scenarios. Say the aggregate turnover is less than 20 lakhs and the monthly contribution per member per month is also less than 7,500. In this case, there is no requirement to take GST registration for such a society. Second case where the aggregate turnover is less than 20 lakhs and the monthly contribution is more than 7,500. In that case also, because the basic exemption limit is not
exhausted, the society is not required to take GST registration. The third scenario is interesting, where the turnover is more than 20 lakhs. So here, as per the basic limit condition, the society is required to register under GST. However, because there is an exemption and the monthly contribution per month per member is less than 7,500, the society, though, is required to take registration. It has to take registration, but there will not be a levy of GST on any of the members because there is this condition of 7,500. In such a society, if that society has any other income apart from the maintenance collection, like nowadays, a lot of societies have tower rent coming in, or they give their premises for some shows or for renting to some kiosks and all that. So in all those cases, the income earned on those accounts will be liable to GST because the basic exemption limit is more than 20 lakhs. The fourth scenario is more than 20 lakh turnover and monthly contribution is also more than 7,500. Here, there is no confusion. Such a society has to definitely register under GST, and all the provisions of GST Act will be applicable to them. Now, once a society is registered under GST, what are the components of its maintenance invoice on which GST is leviable? Now, as we know, even as per the bylaws, the components which are normally charged in the maintenance bills are maintenance charges, service charges, parking charges, non-occupancy charges, sinking fund, repair fund, share transfer fees, tower rent, or any other income, or interest on late payment fees, some penalty, if any, charged to members. Now, all these heads are the taxable heads. That is, any amount collected under any of these heads is chargeable to GST. The society is required to collect GST at CGST at 9%, SGST at 9% on all these charges. The exempted charges, as we discussed, are property tax, NA tax, which are direct taxes paid to the government, and electricity supply if it is from MCGM, water supply if it is from MCGM. So these collections will not be leviable under GST. We can say they are non-taxable components of a maintenance invoice, and the other heads are all taxable components. Now there is another, once we have determined that, okay, these are the taxable components and these are the non-taxable components, we will say that the non-taxable components are kept separately. We will consider the taxable components and we will apply the exemption limit of 7,500 to these taxable components. If the total of taxable components is more than 7,500, GST will be leviable. If it is less, GST will not be leviable. Now, here we need to understand that there was a circular issued in July 2019, which said that in case the total taxable portion exceeds 7,500 per month per member, GST will be leviable on the entire component. For example, we can say that if the total taxable portion is coming to 9,000 rupees, in that case, GST will be leviable on the entire 9,000 rupees. There will not be a basic exemption of 7,500. That was the understanding which was prevalent even during the service tax regime. And there are various advanced rulings in the country which have upheld these view or this opinion given by the circular between July 2019 and today, which is 2021. Now, recently, there is a Madras High Court judgment in the case of Greenwood Owners Association. Now, here the Honorable High Court has ruled in favor of housing societies, or we can say resident welfare associations,
and it has said that GST is applicable only on the portion of maintenance charges above 7,500 per month, meaning that they are saying that that limit of 7,500 will be a basic exemption, and any amount over and above 7,500 only will be liable to GST. Now, since there was a circular in July 2019, most societies have followed the circular and they have been levying GST on the entire amount and not giving the exemption limit of 7,500 to their members. Now, this judgment of Madras High Court has altered the entire dynamics and is a one-off case because it has altered the decision given by the advance rulings also. Now, here there are pros and cons of applying this decision by the societies. I would like to discuss what are the pros or what are the benefits of using this decision. Naturally, the first and foremost is if we give the basic exemption limit, this limit to the members, their GST portion will go down. As a result, the total maintenance invoice or the amount which the society charges to its members will definitely go down. Now, we can say the disadvantage of applying this Madras High Court decision is that we will just see further that society is eligible to take input credit on the expenses incurred by them. Now, if we say that we are allowing 7,500 limit to our members, and only GST will be charged on the amount above that. In that case, as per Rule 42 and 43 of the GST Act, which we will discuss in the future slides, says that we need to reverse the input credit proportionate to these exempt turnover. I will discuss this in detail when I come to that slide, but I'm bringing it here because this will have if we try to implement the decision of the Madras High Court, that will be a disadvantage to us because we will have to forego the input credit available to the society. As a result, the expense of the society will go up. And the other disadvantage, or I can say the other point is that the department has gone into appeal against this Madras High Court decision. And we do not know what the upper courts will hold, the Supreme Court, Apex Court. So if the decision of the courts say that this decision is just a one-off, and if they negate this decision, then, and if we have implemented this in our society, in that case, the department can come to you and ask for the interest, penalty, and the differential GST, which will be payable. So if any society wishes to enforce or apply this decision, they have to evaluate their risk appetite because it will surely be a litigative step. They have to assess their risk appetite and accordingly they have to take a call. So this was on the latest decision of the High Court. Now, as we discussed, the society, in the course of maintenance of the building and all the amenities and facilities offered in the building, they incur a lot of expenses such as housekeeping, security, repairs, maintenance, which includes AMCs for the different equipments, lift AMCs, etc. Now, when they pay all these expenses to their vendors, they also pay GST on all these supplies. As per Section 16 of the GST rules, GST Act, all the GST which is paid by the society is available to them as input credit. That is, they can offset this GST against the payment which they have to make to the government. So, this GST which is paid to the vendors is kept in a separate account known as input credit and can be availed and utilized by the society against the discharge of their GST liabilities. There is Section 17(5), which
says that there are certain type of expenses which will not be allowed to be taken as input credit. There is a list of 5-6 items. The one relevant in respect of a housing society is a works contract, which again is a part of the presentation, and we will take that up in the next slides. So whatever items are specified in the blocked credit will not be available to the society to be claimed as input credit. And the second point is that all the conditions laid down in section 16, which are that you need to have a proper tax invoice, and the services which have been mentioned in the tax invoice have to be availed by you. So it just to say, so these conditions are satisfied, the society is eligible to take input credit. The tax invoice here is a very important document for availing of the input credit in case of GST rules. Now, recently in January 2020, Rule 36(4) was introduced under the CGST rules, which said that a taxpayer filing GSTR 3B can claim input credit only to the extent of 5% of the eligible credit available in GSTR 2B. I'm sure everybody is aware of the return forms, the forms in which we file the GST returns. There is GSTR 1, which we have to file for the outgoings, and these outgoings are reflected in the input credit form, that is GSTR 2B of the receiver. So what this rule says, that suppose during a month we have received tax invoices from different vendors amounting to a lakh of rupees, and on that the GST component is 18,000 rupees. We will be claiming the GST 18,000 as input tax credit. Now, based on this rule, in case this 18,000 rupees does not appear in your GSTR 2B and for that particular month, then you are not allowed to take input credit for that 18,000 rupees. So the non-reflection of this input credit into GSTR 2B is because of two scenarios. The vendor from whom you have taken the services has not filed his GSTR 1 on time, or he is not filed it at all. So there is a cutoff date before which the vendor is supposed to file the GST R1 for his bills. If he has not filed that, then that credit pertaining to his invoice will not appear in the GSTR 2B for the society. And in that case, society can not claim GST input credit in that particular month. In whichever month that input credit appears in the 2B, we can claim it. So it is not that that input credit is lost. It is only that it is deferred to the different month, to the next month or the next month, whenever that vendor files his GSTR 1. The gap here, they say that if, like the example which we had taken, 18,000 is the input credit, say for the month of June, and only 10,000 is visible in the GSTR 2B. In that case, the rule says that we can take 5% more. So we can take 500 rupees more. So we can claim 10,500 only. We cannot claim 18,000 in that particular month. That 8,000 or 7,500 is the balance which will get deferred to the next month as and when those invoices appear in the GSTR 2B. This is a recent scenario, and we have seen cases where SECs have taken the entire credit. They have received notices from the GST department stating that
credit claimed by you does not match the credit available in 2B, and they are liable to pay interest on the excess credit which they have claimed. So it is very important to keep on checking this every month and keep on following up with the vendors for them to file their GST returns on time. You can say this is kind of a check which the government has put on, like the service receiver has to keep on checking whether the service provider is complying and filing his returns on time. But this provision is to be taken care of, and otherwise notices are received from the GST department. The next concept which is important for a cooperative housing society covered under GST Act is reverse charge mechanism. What does reverse charge mean? Now, reverse charge is where the recipient of supply is liable to pay GST. Now, we have seen earlier that when the society is providing service, society is the service provider and it will collect GST from the recipient and pay to the government. Under reverse charge, it is reversed. The service receiver is made to pay GST on that service which it has taken from the service provider. Now here the points applicable to a society are that if you take service from an unregistered person, which is also covered under GST, currently this provision is suspended. They have not notified any rules under this provision. So it is right now as a standstill provision and not applied to anybody. The second one, which is important in relation to a housing society, is reverse charge on advocate fees. We all know that housing society needs the help of lawyers and advocates from time to time for various legal cases. Any fees which a housing society pays to an advocate or a lawyer is under reverse charge. The society, being the service receiver, is supposed to pay GST on the advocate fees to the government. Here I would like to point out that whatever reverse charge is paid by the service receiver is available to it as input credit also. So it is not money lost. It is just that they have shifted the burden of discharge of liability from the service provider to the service receiver. Service receiver will pay the GST and take the input credit for the GST which is paid. Another service under GST reverse charge is goods transport operator, which is called GTA. Even if whenever the society in case has to avail services from a goods transport operator, that is also covered under reverse charge. Another service is a security service. This has come into effect from 1st January 2019. Any registered person receiving security service, that is the service supply of security personnel from any person other than a body corporate, is required to pay GST on reverse charge. Now, other than a body corporate. So your vendor, if that vendor is a body corporate, he will directly charge the GST. It will not be covered under reverse charge. But if the vendor is any person other than a body corporate, meaning a proprietor or a partnership firm or a LLP, in that case, the society, being the service receiver, is supposed to pay the GST under reverse charge for the security service. This is important with regard to a housing society, as all societies do have security service. So the thing to take care of is you need to check the identity of your vendor, whether he's providing you invoice as a individual, as a proprietor, as a LLP, as a partnership firm, or as a private limited company or a limited company. In the last two cases, the service provider will collect GST from the society and directly pay to the government. In all the other cases, the society is supposed to pay GST at 18% on the security expense amount
and pay to the government under reverse charge. After paying this reverse charge, they can avail the input credit and utilize it against the liability to be discharged to the government. So here one more point is important, that if at all a society who is not registered under GST, not required to be registered because their basic limit is less than 20 lakhs, but if they become liable to pay any of the expenses or recovered under reverse charge, in that case they mandatorily have to take registration, discharge the reverse charge liability, and they may not pay on maintenance charges, but they will have to obtain registration to discharge the reverse charge liability. Now, what are the GST returns and how are they filed? Once the society is registered and it has started collecting GST, it needs to file its GST returns. Now, the GST returns are filed in two forms, GSTR 1 and GSTR 3B, either filed monthly or quarterly. Plus, there is an annual return in Form 9 to be filed by all SSEs. Now, there are criterias that if the aggregate turnover of the society is less than 5 crores, then they can opt for the QRMP scheme, which is the quarterly return filing scheme, wherein both the above forms, that is GSTR 1 and GSTR 3B, can be filed on a quarterly basis. Payment, however, has to be made on a monthly basis. That we cannot escape. The GST payment has to be made under the QRMP scheme on a monthly basis by way of a challan. However, the GSTR 1 and GSTR 3B forms, the return forms, will be filed on a quarterly basis. This option is available to societies whose aggregate turnover is less than 5 crores. In case the turnover is more than 5 crores, then the return is to be filed on a monthly basis. There is no option for quarterly returns. And naturally, GST also has to be paid on a monthly basis. The GST payment in this case will be made through GSTR 3B form and will be paid by way of a challan. The societies where the turnover exceeds 5 crores are also required to file annual return plus get a GST audit report in Form 9C certified by a CA, which was still earlier. Now we have got a circular saying that this 9C can be a self-certified form. There is no requirement to get it certified by a CA. But this also has to be filed by a society whose turnover exceeds 5 crores. Now, if the aggregate turnover is less than 2 crore, it is not mandatory to file annual return in Form 9. It is not compulsory, but it is optional and the choice of the SSE whether they need to file or not. Now, as I discussed earlier, there is a rule 42 and 43, which says that in case the total turnover of a SSE includes any turnover which is exempt turnover, in that case, the input credit on GST pertaining or proportionate to this exempt turnover has to be reversed. There is a formula given in Rule 42 and Rule 43, and the reversal of this input credit has to be made as per that formula. Basically, it is the input credit which is proportionate to the exempt turnover in the total turnover. So basically, you will be reversing the input credit pertaining to the exempt turnover and claiming or availing the input credit only pertaining to your taxable turnover. So this reversal is to be made in every tax period. So if you are a quarterly return filing person, you need to make this reversal every quarter. If you are a monthly return filing SSE, you need to make this reversal every month in your GST 3B. And accordingly, your tax liability will increase because this input credit will not be available to you as per the rules. This also applies in case of capital goods. If there is any input credit on capital goods which are procured,
on them also this reversal will work. Rule 42 is in respect of inputs and input services, which are basically all the expenses. And Rule 43 deals with reversal in regard to input credit on capital goods. So the first part of GST is complete, that how the GST is taxable for a cooperative society, how it is levied, what are the charges, and how the input credit can be claimed, how the reversal is required to be made. We have discussed all that. Now we will move on to the next part, which is GST on works contract. Now, for a cooperative society, whenever they need to do any repairs to the building, or they need to say replace some equipments like lift replacement is a expense which is incurred by basically all societies which are 15 years plus. That expense or that project is often undertaken. So how does GST work in such scenarios, and what is a works contract? So let us first understand what is a works contract under the GST laws. Now, under GST law, a contract for construction, fabrication, completion, erection, installation, fitting out, improvement, modification, repair, maintenance, renovation, alteration, or commissioning of any immovable property in which the transfer of property in goods, whether as goods or in another form, is involved in the execution of such contract is referred to as work contract. Now, normally our understanding of works contract prior to the GST regime was that it is a composite contract where you are taking goods plus services from a single vendor. There was composition involved and the taxation was very complicated. Now, here what they have done, they have restricted the definition of works contract to only immovable properties. So if you are doing any construction, fabrication, repair, or anything of a movable property, in that case, that contract will not be called a works contract. Only in case of immovable property, if you're doing any repair, modification, fabrication, erection, it is a works contract. Now, GST Schedule 2 clearly mentions that the following are supply of services. So construction of a complex building, a civil structure, etc. is a supply of service. Works contract including transfer of property in goods, whether in the any other form, involved in the execution of a works contract. So works contract is defined under Schedule 2, and it is only in respect of immovable property. So GST has removed the confusion regarding the tax treatment. It means that all the works contract will be treated as service. Even if there is a component of goods into the works contract, it will be treated as service and tax would be charged accordingly. It will not be charged as part goods, part services, or only goods. It will be charged only as a supply of service under the GST Act. Now, if we see the input credit, see, why is a works contract or the discussion on works contract important with relation to a society? Because whatever expense you incur in regard to the works contract, you are paying GST on that contract to the vendor. And we need to examine whether that GST is available to the society as input credit under the GST laws. As we discussed, section 17(5) is a section which says that the following are not allowed to be taken as input credit. It is not available to any SSC, which covers a works contract service when supplied for construction of immovable property is not allowed to be taken as input credit. Now, here they have said other than plant and machinery. Now, this term is very, very important. If your works contract is supplied for construction of plant and machinery, in that case, the input credit on such works contract is available to you. Otherwise, if it is for immovable property, it is not available to you.
goods and services received by a taxable person for construction of immovable property on his own account, other than plant and machinery, even if it is used in the course of furtherance of business, it is not allowed. It is under blocked credit. These are clauses C and D of section 17(5), which is the section for blocked credit. Now, there is an explanation to this section which says that for the purpose of clause C and D, the expression construction includes reconstruction, renovation, addition, alteration, or repairs to the extent of capitalization. Now, this term is also very, very important to the said immovable property. Now, if the expenses which is incurred is not capitalized in the accounts, in that case, we can still claim the input credit on a works contract. We will examine this further when we do the next slide, which is basically on repairs and on lift replacement. Now, again, here, as I said, plant and machinery was very important. They have defined the expression plant and machinery, which means apparatus, equipment, and machinery fixed to earth by foundation or structural support that are used for making outward supply of goods or services or both, and includes such foundation and structural repairs, but excludes land, building, or any other civil structure, telecommunication towers, etc. So basically, this means that if the investment or the works contract is in relation to a plant and machinery as defined here, then we can still take the input credit on that works contract. Now, the main item or the main expense for any building would be lift replacement, which will be a huge expense for any society. So if here, as we discussed, we need to examine whether a lift is called a immovable property or a lift is a plant and machinery. Because if it is said to be a immovable property, in that case, we can not claim the input credit on that. But if we say that it is a plant and machinery, we can claim the input credit on the lift. Now, as lift is concerned, there are various advanced rulings under the GST regime, which few of them I've listed here, where it has been adjudged by the advanced authority that lift is an immovable property. What is their pretext? They say that the basic lift becomes an integral part of the building and cannot be a separate thing. When that lift is installed in the building, it makes the building ready for occupation and it becomes a permanent fixture of the building itself. It cannot be dismantled, removed without damaging the building. And if it is a high-rise building, it cannot function in the normal way if the lift is removed. So the advanced ruling authorities have considered a lift as an immovable property. Also, under the previous regime, lift was considered as immovable property by various high courts also. And there are a few judgments of the Supreme Court also where they have said that lift is a immovable property. Now, once we say that lift is a immovable property, then section 17(5)(d), as we discussed earlier, will come into play. It will go under the blocked credit regime, and ITC on purchase, installation, or replacement of such lift cannot be availed by the society. Next, works contract could be in relation to repairs to the buildings of the society. Now, here the question arises whether GST is available on the input credit is allowable for such expense. GST on buildings, repair to building will include purchases like cement, concrete, brick, stone, plus it will include some supplies as labor supply. Now here, if we make it into a works contract, it will be difficult to convince the GST department that the two services are separate and there'll be a chance of litigation. So here the option is you purchase all these
materials separately, which will be building materials, and we give a labor contract to a vendor and we pay labor charges to them. So in that way, we will be able to avail the input credit incurred here. The other thing which needs to be considered here is that GST input credit will not be allowable if the entire expense on repairs is capitalized. So it is always advisable not to capitalize such expense and take it to your revenue expenses, to your income expenditure account. And in that way, we will come under the explanation to 17.5 and we will be eligible to claim input credit on such expenses. There are various advance rulings on this matter. They have laid down the legal position. The admissibility or non-admissibility of input tax credit on building repairs depends on the accounting treatment of that expense in the books of account. That is whether it is capitalized or charged to revenue. So it is very important to keep this in mind, and accordingly, when the accounts are drawn up, to accordingly do the accounting treatment so that the input credit on such expenses is not lost to us. Here after dealing with all these advance rulings, I would just like to point out one more thing, that advance rulings are normally binding only on the applicant who has obtained the advance ruling. It is not like a high court decision which is binding on all. Even high court decisions are not always relied upon by the GST department or even the income tax department, and the matter gets settled only at tribunal levels. So in case we are dealing with any aspect where we feel that the matter can go into litigation, it is essential to remember that maybe at commissioner appeal level, the litigation would not end and the society has to be prepared to go to the next level, that is at the tribunal level, where the high court decisions are relied upon and accordingly relief is given. But that litigative cost has also to be factored in before taking any decision on such litigative issues. So here with this, I end my session. In case anybody has any questions, we will take that up one by one. Thank you very much. Yes, thank you very much, CA मीता मेहता जी, आज की कीनोट स्पीकर। उन्होंने अपने नंबर्स और शेयर मेल आईडी आपकी शेयर कर दी है। आप चाहें तो इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि चैट बॉक्स में जरूरत नहीं पड़ेगी। उन्होंने एड्रेस अपना, मेल आईडी, उनकी साइट्स और व्हाट्सएप नंबर आप देख सकते हैं, शेयर इसमें मौजूद है। तो आप तमाम जो यूट्यूब पे जो लोग देख रहे हैं दोस्तों, या आप रूबरू नहीं है वेबिनार में, वेबएक्स पे, तो आप इसको वीडियो तो आप सेव रहेगा आपके पास परमानेंट वीडियो, ये यूट्यूब का लिंक, लेकिन आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। थैंक यू मीता जी, आपने बड़ी अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया हर एक चीज, आपका धन्यवाद। हम अब आगे बढ़ते हुए पहला सवाल मोनार्च गांधी जी का था। मेरा थोड़ा डिस्कनेक्ट हुआ था, इसलिए वो चैट बॉक्स में सवाल था वो चला गया। तो मैं मोनार्च गांधी जी को इनवाइट करता हूँ। मोनार्च, अपने आप को अनम्यूट करें और सवाल जो आपका है वो करें। आप चाहें तो ये आपका पीपीटी वो कर सकती हैं, रिमूव कर सकते हैं, स्टॉप कर सकते हैं। यस, थैंक यू। मोनार्च गांधी, आप आवाज सुन रहे हैं? तो आपका सवाल था, सवाल मीता जी के लिए सवाल था, वो आप करें, ऑडियो ऑन करके। मीता जी, चैट बॉक्स में आप सवाल देख रही होंगी उनका, मोनार्च गांधी का। मेरे चैट बॉक्स में डिलीट हो चुका क्योंकि मैं डिस्कनेक्ट हो गया था बीच में। तो आप वो सवाल पढ़ सकती हैं। तो आप मोनार्च, एक ही सवाल है शायद अभी तो फिलहाल। Lift in office premises is to be included while calculating stamp duty or not? Yes, correct. Stamp duty related, I will not be able to answer right now because yes. हमारा सेशन तो GST पे था। I think GST पे बरोबर। वो कुछ अलग पूछ रहे हैं।
अलग तो अलग सब्जेक्ट टॉपिक आउट अगर ऑफ टॉपिक है। हाँ एटलीस्ट अगर वो अनम्यूट करके पूछ सकते हैं तो यस मैं यस ट्राई इसलिए कर सकती हूँ उनको एक्सप्लेन करने की। यस और किसी का सवाल है यस कि 7,500 limit is exemption to commercial society or not? Now, this is a very important question and I think it comes very often. जो circular था, जो हमने discuss किया था, that circular clearly mentioned RWAs, that is Resident Welfare Associations, which means housing societies. They have not specifically, they've excluded commercials. So my opinion is commercials will not be eligible to this exemption. और हमारे जो पार्टिसिपेंट हैं वो सवाल कर सकते हैं इस जीएसटी से रिलेटेड। मीता जी मैं चाहूंगा हाँ जी सर। मीता जी मैं चाहूंगा कि अभी बीच में एक इस जीएसटी के विषय को बड़ी गंभीरता से लेके कुछ पॉलिटिकल पार्टियां भी और आरडब्ल्यूए की तरफ से एक प्रेजेंटेशन गया था, कुछ लेटर्स जा रहे हैं कि हाउसिंग सोसाइटी एक कमर्शियल व्यू से ना देखे सरकार, और जीएसटी वहां से वो फिनिश खत्म होना चाहिए, ऐसे एग्जिट होना चाहिए। तो इस विषय तक, ये विषय कहाँ तक है, क्या अपडेट है आपके पास? सरकार मोदी सरकार में क्या इसकी हलचल चल रही है, कुछ पता आपको? नहीं, की बात फिलहाल तो कुछ आप ऑडियो ऑफ रखें रवि शेट्टी जी। हाँ जी जी फिलहाल तो कुछ डिसीजन आया नहीं है। प्रेजेंटेशंस हैव गॉन, एज आई सेड, जो प्रेजेंटेशंस गए हैं वो ये पॉइंट पे गए हैं कि जैसे इनकम टैक्स में कॉन्सेप्ट ऑफ म्यूचुअलिटी एप्लीकेबल है सोसाइटीज के लिए, कि मेंबर्स और सोसाइटी एक ही है, तो जीएसटी के अंदर भी वो प्रोविजन होने चाहिए। और जो भी जीएसटी वो चार्ज, जीएसटी एक्ट में क्या हुआ है, उन्होंने डीम्ड बिजनेस बता दिया है जो सर्विस सोसाइटी अपने मेंबर्स को देती है। दे हैव ब्रोकन दैट कनेक्ट विच इज प्रेजेंट इन इनकम टैक्स एक्ट। इनकम टैक्स एक्ट में अभी भी वो कनेक्ट है, कॉन्सेप्ट ऑफ म्यूचुअलिटी इज स्टिल प्रिवेलेंट अंडर इनकम टैक्स एक्ट, बट अंडर जीएसटी लॉज जैसे उन्होंने सेक्शंस फ्रेम किए हैं और स्पेसिफिकली सोसाइटी को एज अ पर्सन बता दिया है, they have made it separate from its members and they've said कि भाई it is different from members and it is in the nature of business. तो representations तो पहले से जा रहे थे, अभी they have been actively going और we have all demanded कि ये नहीं होना चाहिए, because एक ही कंट्री में दो सेपरेट एक्ट एक ही चीज के लिए दो सेपरेट व्यू नहीं लिख सकते, दैट इज नॉट राइट। सो लेट्स होप फॉर द बेस्ट। अगर वो डिसीजन हमारे फेवर में आता है तो सब सोसाइटीज को बहुत फायदा हो जाएगा, बड़ी राहत मिलेगी। बिल्कुल सही है, डेफिनेटली। यस यस। मैं सवाल आए हैं, कुछ चैट बॉक्स में लिख रहा है, जी सर, तो सवाल मैं पढ़ूं? यस गो अहेड। Yeah, if society is not registered with GST and exempted, if particular year work contract is more than 50 lakh, then should the society register with GST? Now, see, work contract is not under reverse charge. If you are below the limits prescribed under the GST laws and not required to register, it is okay. आप रजिस्टर ना करके भी वर्क कॉन्ट्रैक्ट का काम करा सकते हैं। ओनली थिंग इज उसमें जो भी जीएसटी रहेगा उसका इनपुट क्रेडिट आप नहीं ले पाएंगे। यस और एक सवाल है साहिल लोहिया जी से, व्हाई इज जीएसटी लेविड ऑन penal interest to members? See, as per the GST Act, जब भी मेंटेनेंस चार्ज जब भी कोई मेंबर नहीं भरता है टाइम पे, तो नेक्स्ट मंथ में उसको पेनल इंटरेस्ट लगता है as per whatever has been decided in the AGM by the members. It is either 18%, 21%, 15%, whatever. Now, when the interest is levied on the maintenance, the interest also takes the color of maintenance charges. And that is why this interest becomes liable to be charged under GST. This is not like a interest which is you are obtaining from any bank.
if you see the GST Act thoroughly, the interest received from the bank is not chargeable to GST. But interest, when it is on any arrears or any late payment charges, it takes the color of the initial charge on which it is levied. And that is why this will also take the color of maintenance charges, and we have to levy GST on the same. I hope I've clarified. If you have any more doubt, you can just unmute yourself and ask me. यस यस करेक्ट। और मैं आगे बढ़ते हुए सवाल तो लेंगे जो भी सवाल होंगे, लेकिन मैं चाहूंगा, हमारी एक परंपरा है ये वेबिनार्स की, महासेवा और हमारे हाउसिंग गुरु रमेश प्रभु जी जो चेयरमैन है और एमएनएस मीडिया न्यूज के तमाम वेबिनार में हम पार्टिसिपेट में से बड़ी बड़ी हस्ती हमारे साथ जुड़ती है, तो उनमें से इनवाइट करते हैं कि आज का हमारा जो लेक्चर, आज के कीनोट स्पीकर का लेक्चर और वेबिनार कैसा लगा। तो मैं इनवाइट करूंगा, हमारे साथ जुड़े हुए हैं सीए अमित मोहरे जी। सीए अमित मोहरे जी स्टडी, एक रेरा पर स्टडी ग्रुप है, उस पे भी जुड़े हुए हैं प्रभु सर से। तो अमित मोहरे जी प्लीज वेलकम। सीए अमित मोहरे जी, सर स्वागत है आपका। अमित जी। यस सर, थैंक यू सर आपको थैंक यू बोलना चाहूंगा। गुड इवनिंग, आपका स्वागत है इसमें, और बड़े गंभीरता से आपने पूरा ये सुना। और हम ये प्रभु सर की हमारी पूरी टीम ये 1.5 साल से लगातार फ्री वेबिनार कर रहे हैं, लोगों को अवेयर कर रहे हैं, एजुकेट कर रहे हैं। आप भी बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, रेरा पर स्टडी ग्रुप में शामिल हैं, काफी टाइम स्पेंड कर रहे हैं, और काफी उसका अच्छा एक आने वाले दिनों में लोगों को मिलेगा भी स्टडी ग्रुप से हमारे। तो मैं चाहूंगा आज का ये जो मेहता जी का लेक्चर था, और बड़ा ही महत्वपूर्ण विषय जीएसटी जैसा, तो कैसा लगा आपको, जरा रिएक्शन दे प्लीज। इट वाज रियली वंडरफुल लेक्चर। और जीएसटी लॉ हाउसिंग सोसाइटी के लिए एप्लीकेबल क्यों है, यहाँ से हमेशा सवाल शुरू होता है। एंड जब भी हम लोग हमारे क्लाइंट्स को समझाने की कोशिश करते हैं कि जीएसटी जो है वो सिक्योरिटी सर्विसेज के लिए रिवर्स चार्ज में एप्लीकेबल कैसे होता है, तो हमेशा हमें किसी ना किसी तरह का कोई ना कोई उनको एग्जाम्पल देना पड़ता है। और आपके जैसे जो लेक्चर्स अरेंज करते हैं उसकी वजह से थोड़ा सा पब्लिक अवेयरनेस होता है। हम लोग ये लेक्चर्स का एग्जाम्पल्स दे सकते हैं। और मैडम ने भी बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया, बहुत अच्छी तरह से सर्कुलर्स, नोटिफिकेशंस और एक्ट के प्रोविजंस बता दिए, जिससे ये पब्लिक अवेयरनेस होना जरूरी है। अदरवाइज हाउसिंग सोसाइटी एक ऐसा असेसी होता है जिसके लिए बाद में आने वाला इंटरेस्ट, पेनल्टी और टैक्स भरना ये मुश्किल होता है, पॉसिबल होता ही नहीं है एक्चुअली। क्योंकि जब भी सोसाइटीज मेंटेनेंस रेगुलर बेसिस पे कलेक्ट नहीं कर पाता, तो उसका जीएसटी कहाँ से कलेक्ट करेगा, उसके ऊपर का इंटरेस्ट और पेनल्टी कहाँ से भरेगा। सो ये बहुत बड़ा एक सोशल प्रॉब्लम है, और ये टाइम टू टाइम प्लग करना जरूरी है, टाइम टू टाइम ये जीएसटी भरना जरूरी है, और उसके लिए बेसिकली रजिस्ट्रेशन लेना जरूरी है, जिसके लिए जानकारी होनी जरूरी है। तो आप लोगों के एफर्ट्स की वजह से ज्यादा पब्लिक तक ये इंफॉर्मेशन पहुंच रही है, ज्यादा से ज्यादा लोगों को ये मालूम हो रहा है, जिससे ये जो रिस्क है ये कम हो रहा है। एंड बहुत सारे जैसे मैडम ने और एक लास्ट में बताया, जैसे कमर्शियल प्रीमाइसेस सोसाइटीज। सो कमर्शियल प्रीमाइसेस सोसाइटीज भी आजकल बहुत आ रही हैं आगे, और वो लोग भी 7,500 का बेनिफिट लेने की कोशिश करते हैं, रिटर्न्स उसके हिसाब से फाइल करते हैं, तो आगे जाके प्रॉब्लम क्रिएट होता है। इनपुट क्रेडिट लेना है तो भी अकाउंटिंग प्रॉपरली करना है। तो मैडम ने बहुत सारे एरियाज कवर किए, बहुत अच्छे से कवर किए। So thank you very much for inviting me also to give this type of vote of thanks. And मैडम ने बहुत अच्छे तरह से लेक्चर दिया, और आप लोगों ने भी बहुत अच्छे एफर्ट्स किए लास्ट 1.5-2 साल से, और बहुत सारे लेक्चर्स अरेंज किए हुए हैं। वेरी थैंकफुल टू यू ऑल्सो, वेरी थैंकफुल टू सीए रमेश प्रभु सर ऑल्सो, जिन्होंने ये कंसेप्ट निकाला है, और एवरी संडे हम लोग मिल रहे हैं, तो बहुत अच्छा लगा। थैंक यू। थैंक यू अमित मोहरे जी। अमित मोहरे जी को भी कुछ दिनों में आपको रेरा पर जो सब्जेक्ट पे हमारे गौतम चटर्जी साहब के सानिध्य में, मार्गदर्शन में, नेतृत्व में जो काम कर रहे हैं पूरी टीम उनकी,
तो वो भी एज ए वेबिनार और एज ए जरिए आपको जानकारी मिलेगी आने वाले दिनों में। अमित जी आपका धन्यवाद। यस थैंक यू। यस सर, थैंक यू। सवाल आया है चैट बॉक्स में, मीता जी जी सर। कुछ क्वेश्चन है। यस, रवि शेट्टी शायद। हाँ Yeah, when a society does not have GST number and pays GST to vendor or supplier, how can it confirm if he has deposited the GST amount? अगर सोसाइटी रजिस्टर्ड नहीं है तो अगर आपको चेक करना है कि वो वेंडर ने जीएसटी डिपॉजिट किया कि नहीं, तो आप जीएसटी पोर्टल पे जाके वो वेंडर का जीएसटी नंबर डाल सकते हैं। अगर जैसे आप जीएसटी नंबर डालेंगे उधर सर्च टैक्स पेयर का ऑप्शन है, वो टैक्स पेयर का पूरा लिस्ट ओपन होगा कि उसने कहाँ तक रिटर्न्स भरे हैं। अगर उसने हर महीने के 3B टाइम पे भरे हैं, दैट मीन्स ही हैज एटलीस्ट फाइल्ड रिटर्न्स एंड वी कैन अज्यूम that he must have paid the taxes correctly and properly. There is no other way for an unregistered society to check whether the person has paid the GST pertaining to his invoice or not. आप सिर्फ उतना वेरीफाई कर सकते हैं Yes. कि वो कंप्लाई करता है कि नहीं करता है। अभी उसने कैसे Hello. कंप्लाई यस किया है? यस रवि जी बोलिए। या उसने जो हमारा जो वेंडर है वो जी सर। जैसा हमारा 1 लाख रुपए का जीएसटी भरना है, तो उसने हाँ। करीब 3-4 लाख रुपए उसने जीएसटी एक साथ में भर के उसके अंदर फिगर में दिखा रहा है कि 3 लाख उसने जीएसटी भरा है, लेकिन हमारा 1 लाख रुपया भरा हुआ नहीं दिख रहा है, यानी सेपरेट कुछ दिख नहीं रहा है। क्योंकि सर आप अनरजिस्टर्ड सोसाइटी है, तो जब भी वो आपका बिल भरेगा तो ही विल पुट इट अंडर B2C, दैट इज बिजनेस टू कंज्यूमर। तो इन दैट केस वो अलग से नहीं शो होगा। अभी उसका वो 3 लाख जो आप बोल रहे हो, वो या फिगर राइट है कि नहीं वो तो वो ही बता पाएगा, बिकॉज देयर इज नो अदर वे टू चेक फॉर अनरजिस्टर्ड पर्सन वेदर दैट इज करेक्ट और नॉट। तो यानी हमको कंफर्म नहीं है कि उसने हमारा भरा है कि नहीं भरा है, यानी वो चीज नहीं, कंफर्म नहीं कर वो नहीं, आप स्पेसिफिकली कंफर्म नहीं कर सकते। सकते। ओके, थैंक यू। जी। मुझे लगता है कि तमाम आप सभी के जो क्वेरीज के सवाल हैं लगभग हो गए, और आपके प्रेजेंटेशन में मीता जी योर प्रेजेंटेशन फैंटास्टिक, और उसमें काफी सारी जानकारी लोगों को अवेयर हुए, क्योंकि काफी सारे सवाल जो दिमाग में रहते हैं शुरू में जुड़ने पर, तो वो आपकी पीपीटी में प्रेजेंटेशन में क्लियर हो जाते हैं। तो आपकी पीपीटी मुझे शेयर कर दें ताकि मैं लोगों तक पहुंचा सकूं कि मेरा ब्रॉडकास्ट ग्रुप है, उसमें काफी सारे लोग हैं, 1-to-1 में उनसे डिस्कस करता हूं। तो हर एक पीपीटी हमारे जो कीनोट स्पीकर देते हैं हम आगे फॉरवर्ड कर देते हैं व्हाट्सएप पे उनको, ताकि इन फ्यूचर यदि कुछ आपसे बात भी करनी हो तो उसमें नंबर भी रहता है, और कुछ कनेक्टेड होती है उस पीपीटी से रिलेटेड, तो वहां पे जाके वो गो थ्रू कर सकते हैं उनकी प्रॉब्लम। सर कोई Yes. कोई सुप्रिया संघवी का एक क्वेश्चन है, इफ यू Yes. allow me I will take it. Yes, go ahead. Yeah, if all members are under 7,500 but society is registered as total turnover is more than 20 lakh, then input credit will be available. Yes, definitely input credit will be available in such case. And in case the society has got any other income like tower income, yeah, whatever other income which is not covered by that exemption of 7,500, you can utilize that input credit to pay that liability which will arise in future, like NOC charges, parking charges, interest, all that is not covered in the limit of 7,500. So you can avail your input tax credit and use that to pay all these liabilities. I hope I have clarified it. Yes, thank you very much. हम आगे बढ़ते हुए मैं चाहूंगा, तमाम सभी लोगों को जवाब हो चुके हैं, तो आज के आभार के लिए, वोट ऑफ थैंक्स के लिए मैं मिस्टर श्याम सुंदर बुबना जी, जो इस सिलसिले को आगे बढ़ाया और आगे से उन्होंने इसमें आगे लेकर मीता जी से बात की और ये वेबिनार हुआ, तो मैं चाहूंगा श्याम सुंदर बुबना जी की एज मैं बता दूं आपको करीबन 75 अबो है, 80 भी लगभग हो गए, और इस एज में भी वो इस तरह का जज्बा रखते हैं, तो वो दोस्तों तारीफ काबिल है। मैं चाहूंगा तमाम लोगों का, आप सभी लोगों का आभार, वोट ऑफ थैंक्स करें श्याम सुंदर बुबना जी। श्याम सुंदर बुबना जी।
आज वेबिनार बहुत ही बढ़िया रहा। अमिता जी, थैंक्स फॉर joining this webinar and giving all this और आपको बहुत बहुत धन्यवाद Thank you, sir. आए उसके लिए। शर्मा जी, आपको भी आपने तांडव किया अच्छी तरह से। सर आपका आशीर्वाद बना रहे, ऐसे ही शुभकामना आप सब लोगों को। अरे आपका जो जज्बा देख के हम तो कम, आपका जज्बा देख के श्याम सुंदर जी, आपका जज्बा देख के हमें हौसला अफजाई होती है काम करने का। वो होता है कि आपकी इतनी एज है तो हम कितना काम करना चाहिए एज में, तो वो इस तरह से सोशल जो है RW के लिए कुछ कर गुजर जाए, ऐसी उम्मीद रखता हूं मैं आप सब लोगों से कि आप भी इस ऐसे मुहिम में, हमारे मुहिम में आगे आए, हमारा साथ दे। और ये जो इन्विटेशन आपको मिलते हैं दोस्तों, ये ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं। यूट्यूब पे जो तमाम लोग देख रहे हैं, मैंने अपना नंबर भी सेव किया चैट बॉक्स में। जो भी मेरे ब्रॉडकास्ट ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं, ये फ्री ऑफ चार्ज है, 1.5 साल से, और टोटल फ्री निःशुल्क है, तो आप कनेक्ट हो सकते हैं। और अवेयर, हमारा मकसद यही है, आप सिंह गुरु रमेश प्रभु जी का या मेरा या तमाम हम सब लोगों का, कि लोग अवेयर हो, एजुकेट हो इस संकट काल में, कोरोना काल में दोस्तों। और जाते जाते मैं यही कहूंगा कि जो हमारे ये श्याम सुंदर बुबना जी है, विमल पुनिया जी है, अमित मौर्य जी हैं और मीता जी हैं, तमाम जो सब लोगों के लिए कि इन्होंने यो आज कोरोना का माहौल है, इस कोरोना काल में भी कहीं ना कहीं अपने आप को आइडेंटिटी साबित करके अपनी फील्ड में दबदबा बनाया है और अपनी आइडेंटिटी सिद्ध की है। इसके लिए प्रसिद्ध शायर शकील आजमी की बड़ी खूबसूरत लाइन, मोटिवेट लाइन के साथ में मैं इस वेबिनार का कंक्लूडिंग करूंगा, समापन करूंगा दोस्तों, कि हार हो जाती है जब मान लिया जाता है। हार हो जाती है, मतलब आपने दिमाग में सोच लिया, बड़ी गंभीर बात है। हार हो जाती है जब मान लिया जाता है, और जीत तब होती है जब ठान लिया जाता है। जीत तब होती है जब ठान लिया जाता है, मतलब आपने ठान लिया तो आपकी जीत निश्चित है। और हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हो या फिर हमारे राज्य के मुख्यमंत्री श्री उद्धव ठाकरे जी हो, इन्होंने ठाना है कोरोना को कैसे मात देना है। और कोरोना को मात देने के साथ साथ हमारे देश की जो आर्थिक व्यवस्था है, आर्थिक गति देना है, उसमें भी हम कहीं ना कहीं रोल अदा करें दोस्तों, ताकि क्या है, जब अर्थ संपन्न देश होगा, जब ही देश की पूरी दुनिया भर में वाहवाही होगी, हमारी संपन्नता होगी, हम सबकी संपन्नता होगी। तो इस खूबसूरत लाइन के साथ में मीता जी, आपका धन्यवाद खूब महासेवा की तरफ से, MNS की तरफ से और फेडरेशन ग्रेटर मुंबई की तरफ से, और आप तमाम लोगों का, विमल जी का, पुनिया जी का और हमारे अमित जी का, तमाम जो लोग जुड़े उन सभी का मैं धन्यवाद कहता हूं। और साथ ही साथ आज के लिए इतना ही, और फिर नेक्स्ट हमारे जो वेबिनार्स होंगे उसमें आप कनेक्ट होते रहिए और इसी तरह से हमें प्यार और आशीर्वाद देते रहिए। धन्यवाद सबका। श्याम सुंदर जी, आपका भी धन्यवाद। Thank you. Thank you very much, everyone. थैंक यू। ओके, थैंक्स टू ऑल। थैंक यू वेरी मच, सबका शुक्रिया, धन्यवाद। अविनाश सिंधे हमारे सहयोगी हैं, महासेवा होस्ट की आईडी से जुड़े हुए, उनको भी धन्यवाद। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय महाराष्ट्र। थैंक यू वेरी मच। थैंक्स टू ऑल।